Pokaż, co narysowałeś. No super. Co to jest? Trawa, tak? A Filip co narysował? Baba. A narysuj koło. Narysujesz koło? Tak. No narysuj. Koło. Tu jest koło? No jest koło. Mhm. A słońce narysujesz? Kreska. Tak. Super. Co ty mówisz? Koło narysuj. Koło. A? Kacperek koło. No narysuj koło. A narysowałeś koło? Tak? Tak? Tak, tak, tak? Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Tak, tak. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Tak, tak. Nie, nie. Kacper? Nie, nie, nie. Nie, nie, nie.